Dapé nampé ségéla okol gídangna. Kadak nampé kama nampé gígel gídangna. O nanai no, dapé duyoka, o gasinam, dédé koko modangna. Ajona, déko désé batsunako. Kumpasén ngo Deban Rebel Subansiri ko YouTube channel sopé, odokké ngo okolop gíduji, nolu kabegi rupé. Octave Studio. Sé Gogamukh sé gísarung ngo, sé studio arang sé, ngolukké Risma bai, Risma Pangging, bí gan recording ildung, odokké bílang ako. Édém bím sila ajjoko ríksukolo gítung. Ngo, ngolukké Risma bai, bí dung ngok ruisé, bím supak kangkin suboyé, apuni kangkin dang, amdang lage kangkin subo paru ngoluk Risma bai. Sidé, hello Risma bai, kapé? Hello. Aidung? Apung Mising gumpasudung. Aidung baru. Odokké apuni kangkin dak ngo Risma bai ké amin lubi supote kamna lupoka. Hello, kangkin sudé. Apulopé gumpasudung, ngo amin Risma Pangging, odokké sé ngok bíro. Nok dolung, bai ké dolung. Ngokké Sibsagar, Borsumuni émnam dolung. Odokké silo kapé so studio so ajjoko? Studio gíla, ngo tém gíla ngai durago. Adai bai. Aru, ma pora guarung so gamlé apin donam donam itpan sudaku ngo bí. Actually, gan sé ngokké apung bino asin song ma bonam mate. Émnam, ngo pura aipé ma borak bona. Édém pé. Ngoluk tu Risma bai kélok Niton Tanmang to kau mai karon bulukké apungé kindak ngolukké jihetu Bayo kai bulukké, Sondro kai bulukké, Gomuk team dokké ngolukké Risma bai go member akom pai. Member among bulu ekdom bulu group do aru ménggésunam tani bona, odokké silo Risma bai kélok Niton ajjoko taiyé. Molip lagi Risma bai borokké silokké sé recording namé. Aipé tatpu nu ajjoko. Ek line kom apa sarang lajjo gungunai bite aipé. Oh, silok recording namé. Mane, prothom pé ngo lupo, mobiye baru. Sé gan sém ngo agíng, mane, first time ngo agíng acting isubo émna chesta rung. Oh. Aru mane, aru aipé ta, kapoye ngom mudde ngo mosurak na. Raijé nolu apuna sin kabilang, aya bilang, gan sém. Gan to amin dapé nampé émna duye. Odokké, ene aru ajjoko ek line ko gungunai biye. Actually, sé gan sém enekua tatporo pé ngoluk Hironyo dada battang mane. Hironyo Noro. Apungé kangkindak bro. Apungé bom kangkindak. Amé sobom kupagara sin buging atungai. Buging atungai. So, Loikho da bulang motak sé gan sém. Ajjo gungunai biye baru. Ajjoko ek line ko pé. Dapé nampé ségéla okol gídangna. Kadak nampé kama nampé gígel gídangna. O nanai no, dapé duyoka, o gasinam, dédé koko modangna. Ajona, déko désé batsunako. Ajona, déko délu batsunako. Ayo baru, apura tatpo, tatpo ekdom. Video to lenye, video to lenko mula apungé kabegeko, just ajjoko bai mokan bito odokké. Édílo sé, Nitom sém nolu official ipé émna méldu ajjoko. Official mane supak, silo gan dém complete takbong, so mane supak shooting start jibong nam aru. Location ngolu mane Itanagar kuru da lapa. Itanagar bo. Aru mo pa aru iye ngolu ayo pa émna marung ebar. Aru ngok mane new YouTube channel khuliye, aru Risma Pangging official mane YouTube channel. Aru upload ye, nolu apung subscribe la malang, aru ngo khuli lonlai matubo, ngo video bima da baru. Kintu ebar ngo first ngo ag music video ngo ag kaipo kostol mutuna music video biye. To please apung aram subscribe bilang, aru ka mane, share bilang. Apung mitpan siyoka, ngolukké Risma bai ké channel apung subscribe bilang kang, ngokké diko subscriber duji. Apung support lang, ngolukké bai bulu karon, lukol gomula bulu doingam to, ngolu ludak komai lungam la mana, ngolukké Mising réngam aralopé bulu ayo pa aina aina Nitomém bulu boma bitil gítung ko ako supak siné dapé nampé ségéla mai. Odo Nitom dé sin aipé tatpo en pé idak odokké ngo tu silo studio ségéla bulukké recording gídém talla aipé tatpo kang. Odokké Risma, odokké Nitom ako ko mépa surang ngolu mobite. Arik lopé regu monamé sé nam nam lungam malang. Arik lopé anyi. Édém ajang muluk bite. Aiyé baru édém, aipé ngoin taluk sudak baru, aru motola aipé maborak lyrics kídém sing aipé maborak. Sé, ajo baru gungunai. Sorry, sorry. Aropé ngoluké Rishma bai buluké aling kírísém séko bitang émpaye na, Isor bí bituné, nai bí kobo bí bituné émna lupaye. Ngoluké Rishma bai buluké aling kírísé tatpodak aru mélíkdak sémpé bulu, ngoluké Mising régam arasé ainé ainé ni tomang bulu boma bitíl, boma bitíl gílang kamna mélíkdak bonna. Odokké supak, Rishma bai kolok buluké gomuk team do ajjoko tatpopé gomuk team dokké nitom monam bulu. Adi Podong édém Jinti motak baru. Jinti bai bulu. Ayo. Tatpo, tatpo, tatpo ekdom. Ngo Rishma bai kolopé, ngo Subansiri kobu, asina sé líkdung, bí sémpé, yamporépé. Nitom sém, ainé ainé nitom bí moyar tíl gítoka ngoluk Mising régam aral. Ké appíngé ekta agomko, je ngok bíro sé, bík channel sém, appíng like bilang, subscribe bilang, aroké share bilang. Jate bí aru nolum ainé ainé video ko bil dula dopé, aroké nolum sin, nolu sin bong ayam lepak bí ainé video bilai. Mépol, so, mépol bilai, mépol bilai, nolu appíngé bím like, comment, subscribe ibidan nang. Odokké, aiyé bai, sogolong la bai.